Coba di Albinji. Betawi ini pasti nih. Dari fotonya sih orangnya kayak songong ya. Coba deh, coba apa yang panggil? Atas nama Al. Atas nama Al silakan masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, masuk-masuk udah salam aja. Romannya orang bener nih. Silakan duduk, Pak. Loh, ini kan kantor saya. Lu jangan mulai-mulai loh. Loh. Justru saya sopan, Pak. Sudah mempersilahkan Bapak duduk duluan sebelum saya. Iya. Oke, pertama-tama perkenalkan dulu nama Anda. Sebelum Anda jawab, Anda mau nanya, ente udah terima CV Anda belum? Ya udahlah, makanya Anda bisa panggil ente. Udah terima, balikin di. Lah, ngapain suruh balikin? Ente udah baca belum? Udah. Nah, kalau ente udah baca, ngapain ente nanya aneh? Kan situ udah lengkap. Itu kan bagian dari interview. Terus bagian ini berapa? Lah, itu di bagian apa sih? Kan tadi ente bilang itu bagian dari CPU. Lah, bagian aneh mana?